ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai e ke kinihoa o ka hālau loloa o kākou, mai kūʻono a kūʻono, mai kaupaku a ka papahele, mai ka pouhana a ka poukua, he kama nō ka hoa ʻōlelo o ka hālau hāmama nei. Eia lā kahi hoa ʻōlelo ʻo Puakea kēia. Aloha ē, e wau ʻo Hauʻoli. Manaʻo ʻoli ana ʻoe kēlā. Haʻi wau iā ia ua nānā mua wau i kēia welina ma mua o ka papahana Haʻi wau iā Puakea, Maikaʻi paha kēia ma ke ʻano he oli, he leo oli. Oh, ʻaʻole, ʻaʻole, ʻaʻole naʻu i hoʻomākaukau ai. Mahalo no kēlā welina, he mea. Ua ʻimi au i kahi welina no ka makua kāne, no ka mea ʻo kēia ka lā makua kāne. ʻAe. A pehea ka pilina i kahi hālau, kahi hale? ʻO ua manaʻo au, ʻo ka makua kāne ka pouhana o ka hale, ʻeā? A ʻo ka pouhana o ka hālau kekahi ma kahi ʻano, a no laila, ua helu papa wau nā māhele o ka hālau mai kūʻono a kūʻono, mai kahi ʻāpana a kahi ʻāpana, mai luna a lalo. ʻO ka pouhana ka pou o waena, ka pou ikaika. ʻO ka pou kua, ʻo ia kēlā mea ma nā ʻaoʻao. ʻO ia paha nā lālā o ka ʻohana, nā keiki, makuahine paha. ʻO ka makuahine paha ke kahua. ʻO ʻae, pololei. ʻAʻole anei? ʻAe. Ma kahi ʻano. Kahua pōhaku, e? ʻO ia. Pololei. A me ka nuʻa moena. ʻO ia. ʻO ia paha. E ala, he, he, he manaʻo ia e hoʻohanohano i ka makua kāne. Ua ʻimi au, ʻo koʻu ʻano ka haku welina ʻana, ʻimi au nā huaʻōlelo, kahi mea ʻano pili. Ua nānā wau ka puke ʻo ʻŌlelo Noʻeau me ka manaʻo, ah, loaʻa paha kahi mea ma laila. ʻAʻole nō. ʻAʻohe mea i loaʻa ai. ʻAʻohe mea e hoʻohanohano i ka makua. Aia kekahi mau ʻōlelo noʻeau e hoʻohenehene i ka makua kāne. Auē! Pehea ka hanohano o ka makua kāne i ka wā i hala? He hanohano nō. ʻAʻole paha Hōʻike ʻia ka ʻokoʻa ma waena o ka makuahine me ka makua kāne, he makua. ʻŌlelo ʻia ʻo ka makua ka pūnana o ke onaona, ka pūnana pumehana, kēlā ʻano. Akā, ʻaʻole paha ia ka makua kāne, ka lūauʻi makua, kahi makua i pili a hānai mai. ʻAe. No ka mea, i ka wā kahiko, ʻaʻohe lā i hoʻohanohano ai i ka makua kāne a he lā i hoʻohanohano ai i ka makuahine. He mea ʻokoʻa kēlā kēia wā, ʻeā? ʻOkoʻa nō ka pilina ʻohana, ʻaʻohe a hoʻokahi makua kāne. ʻAe, ʻae. Aia ka lūauʻi makua, a noho paha ʻo ia me nā keiki, ʻaʻole paha, a ʻo nā kāne a pau o kēlā ʻohana i nui aʻe ai nā makahiki, he makua nō. E, pololei. ʻO ka mea pili mai iā ʻoe, ʻo ia paha kou kahu hānai, a he makua paha, ʻaʻole paha, he ʻanakala paha. Hoihoi paha kēia kumuhana no ka mea, ma mua o ka papahana, ka hapalua hola ʻeono, ua kāhea mai ʻo ʻAnakē Momi Waiwai. Ah, kēlā Me momi. kahi, kahi pilikia, kahi manaʻo i mea hoʻopilikia iā ia. Nānā ʻo ia i ke kīwī kēlā kēia lā i kēlā papahana a mea kamaʻilio, papahana kīwī kamaʻilio ʻo Geraldo Rivera me, wahi kona inoa, Sally Jessy Raphael. ʻIke mau ʻo ia kekahi pilikia o nā, nā kanaka, nā hoa kipa o kēlā mau papahana, he mau hoa haole, ka hoa ʻē, ʻokoʻa, e pili ana i ka hānai pēpē ʻana, ka ʻokoʻa. Nui ka pilikia, kahi manawa hānau kekahi wahine, kahi ʻohana, hāʻawi ʻia, hāʻawi makana ʻia ke keiki, a laila huki mai me ka manaʻo no, noʻu iho kēia pēpē, naʻu wale nō. Kēlā pilikia e manaʻo ʻo ʻAnakē he keiki hānai ʻo ia, kona wā pēpē, a ʻokoʻa i ka poʻe Hawaiʻi, no ka mea, ke hāʻawi ʻia, pau, lilo ʻia kēlā pēpē paʻa i kēlā ʻohana i hāʻawi ʻia ai. A, so ʻo ia kona nīnau, manaʻo ʻo ia, he manaʻo kona e leka aku i kēia mau kanaka. Ha, ha, ua ʻōlelo wau iā ia, he maikaʻi kēlā manaʻo, hoʻopaipai wau iā ia. ʻAe. E holomua me kēlā manaʻo pehea e kono ʻia ana ʻo ia ma ke kīwī paha, e kamaʻilio e pili ana i ka hānai o ka poʻe Hawaiʻi a ka ʻokoʻa. Maikaʻi paha. Poʻe haole. ʻAʻole loa wau i ʻike i kēlā mau papahana o Geraldo, Sally, Jesse, Raphael, ʻIke mua wau, ʻaʻole au nānā i kēlā kēia lā. ʻAʻohe aʻu kīwī, a he lohe pepeiao koʻu no kēlā ʻano papahana, a lohe mau wau, koho ʻia kā lākou poʻe kipa me he mea lā mai kahi ao hele ʻē aʻe, mai kahi honua ʻē aʻe kēia poʻe. Nīnau mau ʻia, no hea mai kēia ʻano hoa kipa? A ʻimi mau lākou i ka mea e kūkākūkā nui ʻia, ʻeā, ʻaʻole ka mea maʻamau. No laila, ʻaʻole paha ʻike ʻia ka mea maʻamau, ʻike ʻia ke ʻano ʻē wale nō ma laila. No ka mea, ʻo ia ka mea hoihoi i ka maka ke nānā aku. Akā, ʻo ka mea maʻamau i ka Hawaiʻi, he hoihoi nō kēlā ʻano. He ʻaʻohe aʻu keiki, ʻaʻole wau he makua kāne lūauʻi. Eia naʻe, he makua nō au, he mau keiki kaʻu. A he nui kāu mau keiki i mālama keiki hānai, nui nā, a he ʻanakala ʻoe. He ʻanakala wau, kēia lā ʻōlelo ʻia he ʻanakala. Inā ʻo kēia ke au kahiko, he makua wau ma kēlā ʻano. Ua lawa koʻu makahiki, ua lawa koʻu hiki ke hānai aku. ʻO ma kēlā ʻano, ʻo ʻoe, he lūauʻi makua ʻoe no kekahi poʻe keiki, a He ʻanakala ʻoe no ka nui lehulehu. Mahalo wau i nā keiki. A, ʻike ʻia. A mahalo nā keiki iā ʻoe. He aha kāu hana kēia lā hoʻohanohano i ka makua? Well, nehinei ka lā hānau o kaʻu pēpē, ʻo Kaʻanoʻikeha, no laila ua pāʻina mākou ka ʻohana, nā hoa aloha ma Magic Island. He aha ka huaʻōlelo Hawaiʻi? Ka inoa Hawaiʻi paha. He lā moku a mea. ʻĀina moana. ʻĀina moana. ʻAe. Ma laila nō i pāʻina ai. A ua maikaʻi, ua nanea ka lā holoʻokoʻa. No laila, ka hoʻi ʻana i ka hale i ka pō, ua piula wale. Hiamoe koke, ala mai kēia kakahiaka nui. And koʻu ala ʻana, aia nā keiki e nānā kīwī ana i kēlā um, papahana keiki ʻo Barney. ʻO ia kā lākou punahele kēia mau lā. And ʻakaʻaka wale au ko lākou hīmeni ʻana, hula ʻana me kēlā wikiō. So, he, he papahana mau kēia, hōʻike mau ʻia i ka Lāpule? A, ʻike nō ʻia ma nā lā a pau hola ʻelima, Pōʻakahi a hiki ka Pōʻalima, akā, aia kahi mau wikiō i kūʻai ʻia. Oh, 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 oh. Wikiō. ʻO ia kā lākou e nānā ai. Nānā lākou i ka wikiō, komo kēlā lola. And ʻakaʻaka me he makana e ʻala mai iā Kaʻanoʻi e. e hīmeni ana. Inā hoʻāʻo kekahi makua e hoʻopio i kēlā papahana, hōʻole mau ʻo ia, nuku wale ʻo ia iā māua ʻo kuʻu lima. ʻAkaʻaka wale. Me he mea lā he kuleana kona. ʻAe, ʻae. Me he makana makua kēlā, makana a nā keiki kēlā ala i kēia hīmeni a hōʻaleʻale ʻana, kani ʻaka o nā keiki, pololei. A ua hele i ka pule ʻo Kaumakapili, a. ʻAe, ua ʻike lihi wau iā ʻoe, iaʻu e kāʻalo ana i ka hale pule, ua ʻike wau, ʻae, aia ʻoe ma ka pā hale. Oh, ʻae, pāʻina ana paha. ʻO ia. Hola 11 paha. Oh, oh, oh. ʻAe, ma hope o ka pule ua hele a lawe koʻu ʻohana iaʻu e pāʻina awakea. A ma hope o kēlā, hele i kahi hale kūʻai, kiʻi kahi makana, naʻu e kiʻi, naʻu e koho, lawe kaʻu wahine iaʻu e. Nīnau ʻo ia iaʻu, he aha kāu i nele ai? ʻO ia ka lole wāwae paha, lole. Hoʻomākaukau no kēia makahiki aʻe ma ka hana. Hele a kiʻi kahi mea a. Ma hea ʻoukou i hele ai? Ma Ala Moana? Ma Kmart. ʻO ia nō? ʻAe, emi e ma laila. A nui nā mea e nānā ai? ʻAe. A laila hele pololei i ka hana. Hola ʻekolu e hoʻomaka ai? ʻAe. A, ʻo ia hoʻi ka ʻohana i Kāneʻohe. ʻAe. ʻEā. Mahalo i koʻu ʻohana, kaʻu, kaʻu wahine, kaʻu poʻe keiki kēia lā hoʻohanohano iaʻu. Aloha e ʻoukou. ʻAe, aloha iā ʻoukou. ʻEā. A he lā maʻamau, piha nō ʻAe, nā hanana. ʻae. ʻAʻohe manakā. A, ʻo ia. A. Pehea kou Lāpule? Hana? Ua, ua pono māua ʻo Pila e hoʻoholo ʻo wai ka makua. No laila, ua hele māua i ka, ka ʻaina awakea, a nāna i uku, no laila, ʻo wau ka makua. Oh, mahalo. A laila hele i kahi kūʻai mea kanu, a naʻu i uku. ʻO ia ka makua. No laila, oh, oh. no laila ua ha, hoʻohanohano mai kekahi i kekahi. Ua maikaʻi. Kipa mai ʻo Noenoe, a lawe mai i ka pāʻina ahiahi. Oh. ʻAe, ua hoʻomākaukau, kau ʻia i loko o ka ipu, a waiho ʻia, a paila ʻia, wai kūlina pipi, ʻo pipi kūlina, ʻo ia kēlā ʻano, ʻae, me ke kāpiki. Ke ʻano maoli, ʻo pipi kūlina kini. ʻAʻole, he mea maoli. ʻĀpana nui, ʻae, ua hele a palupalu maikaʻi, ua ʻai iho nei. Nui ke koena ma ka hale. Pau ka hana ma ʻaneʻi, hele kākou. I laila nō. Kēlā Lāpule aku nei, i laila kākou e ʻeā. ʻAe, ua maikaʻi. Mākou ʻekolu, Puakea Noenoe me aʻu. Hele pono i kona hana ma kona hale ma hope o ka hana. A pāʻina mau, nui ke koena o ka pāʻina i ka lā ma mua. ʻAe, ua nanea. Ua ʻai maikaʻi. Nanea nō. ʻAe. Mahalo iā ʻoe. A, ʻo ia. Oh, maikaʻi. No laila, ua nanea kou lā. ʻAe, hoʻi i ka hale me ka manaʻo e hana, ʻaʻole naʻe wau i hana nui. Ua pau nā, nā pua, ka nani o nā pua o kēlā pule aku nei, no laila ua ʻohi ʻia he mau pōkē pua i hana ʻia. Ua waiho ʻia kēia pule holoʻokoʻa. Mau nō ka nani me ka, a, ke ʻano ʻaʻala. No laila, kēia lā ua pau loa. ʻOhi ʻia a kīloi ʻia. ʻO ia paha ka hana nui, holoi lole, a pāʻani me nā manu. He ʻano lā hoʻonenea, he hana kaʻu e kali nei iaʻu a ma ka hale, pono e hoʻoponopono kahi puke. A ʻo ia kaʻu hana o ke ahiahi. Paʻahana ʻoe kēia kauwela. He mau hana, hana, oh, ua kipa mai ʻo Kawika Air. Aloha nō e Kawika. Me ka hoʻomākaukau ʻana i kāna papa no ka lā ʻapōpō, hoʻomaka ke kula kauwela ma Kamehameha ka lā ʻapōpō. Kula kiʻekiʻe. ʻAe. Ua ʻike au iā Lilinoe ka Kaʻahanui i nehinei, ʻo ia ana kekahi kumu ʻAe. ma kēlā, ma ke kula kiʻekiʻe ʻo Kamehameha, ʻAe, kēia kula kauwela. kauwela, ʻae. Kula kauwela. Nui nā haumāna komo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi i ke ʻO ia. kauwela, me ka manaʻo e holomua, ʻeā, o hoʻomau i ka ikaika. No laila, e aʻo ana ʻo Kawika i ka makahiki ʻelua. Oh, maikaʻi. He manaʻo paha, oh. Kala mai. Kihea mauli ola. He manaʻo paha e kono i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi kula kauwela e kipa mai i ka papahana. He ʻano hōʻike paha i ka ka hopena o kēia kula kauwela. A, ʻo ia. ʻO wai kēia ma ke kelepona? ʻO Aunty Momi Waiwai. Momi Waiwai. Wahi a Iala, wahi a Noenoe. Lohe paha ʻoe i kona inoa ma mua, eh? Ua kani ka ula. E. Hey. Oh boy. Hey, Aunty, aloha. He aha nō hoʻi ko ʻolua? ke ʻano ma ka walaʻau i ka ʻai ʻana, a uē, pōloli paha kēia poʻe hoʻolohe nei iā ʻolua, walaʻau pili ana i ka meaʻai. Hele mai i ka hale, Aunty. Hele mai ʻoe i ka hale, ʻai kākou i ka pipi kūlina. A pehea, ua lohe paha ʻoe ua kamaʻilio māua e pili ana i kēlā kumuhana, ka hānai. Yeah, ʻo ia kou mea manaʻo e kēia ahiahi. E, e, ʻae. Pehea kou manaʻo e Puakea? Pili ana i ka hana hānai. E. A, a manaʻo au he kūpono inā hānai aloha ʻia, he, he pōmaikaʻi kēlā keiki. ʻAʻole. Koʻu manaʻo, makemake wau e walaʻau iā lākou. Pono lākou e, a, Hoʻolike me ka poʻe Hawaiʻi. Ke lākou hāʻawi i ka pēpē, hāʻawi me ke aloha, ʻaʻole hāʻawi ma hape, oh, hele ke hoʻokolokolo, ʻaihue ʻia pēlā. ʻAe, kēlā ʻano, ʻae. Akā, ma kēlā ʻano papahana, hōʻike ʻia ka poʻe ʻano ʻē, ʻeā, ka poʻe hehi i nā kānāwai a ka poʻe ʻaʻe i nā loina, a Pono e hōʻike ka mea maʻamau me ka hana pono. A ua walaʻau wau kekahi poʻe ʻōlelo mai, Kāhea iā lākou, o kākau iā lākou, a ne he mea maikaʻi, makemake wau e walaʻau. Pono lākou e aʻo ke ʻano o ka poʻe Hawaiʻi, ke lākou hāʻawi pēpē, hāʻawi me ke aloha, Aia, ʻaʻole hoʻokuʻu. hāʻawi me kēlā ʻano ko lākou ʻano. ʻAe, a hihia auaneʻi, ʻeā, hukihuki ʻia kēlā E ʻano, hoʻi, ʻae, a he hewa nō. A pilikia ka pēpē, ʻaʻohe ka poʻe nui, but kēia poʻe kamaliʻi, ʻo ia ka mea pōʻino. ʻAe. A ka poʻe Hawaiʻi, ke lākou hāʻawi i ka pēpē, makemake wau e walaʻau iā lākou, hiki iaʻu ke walaʻau because wau kekahi hua luahine wau, ʻo au ka pēpē i hāʻawi ʻia. ʻAe, ua hānai ʻia ʻoe, ʻaʻole anei? Ua hānai ʻia ʻoe e nā mākua hānai? ʻAe. ʻAe, ʻae. Hānau koʻu māmā, kāhea i koʻu pāpā hānai, kiʻi mai kāu pēpē. Nānā ʻoe, a koʻu māmā ponoʻī, koʻu māmā hānai, ʻaʻole lāua i i launa pū. ʻO ia ka. ʻAʻole. ʻO ia nō. ʻAʻole ʻo ia i maopopo koʻu māmā hānai. Ka, ke ʻano hāʻawi ʻana, koʻu pāpā hānai me koʻu māmā ponoʻī, he, ko lāua māmā tita lāua. Oh, no laila he hoahānau lāua. Yeah, but ka wahine ʻaʻole ʻo ia i, i launa. ʻO ia nō. Koʻu, ko, kona hānau ʻana, kāhea i koʻu pāpā hānai, kiʻi mai kou pēpē me kēlā. A pehea kou nui i ia manawa, ua. A ʻekolu lā wale nō. ʻO ia nō, ʻae, he pēpē lawe lima. ʻAe. ʻO ia. And ʻaʻole ʻo ia i hui me koʻu māmā hānai. A laila, ua hānai ʻia ʻoe e kēia poʻe mākua hānai, Well, a ko nui. kēia māmā, ʻaʻole he ʻohana, but koʻu pāpā ʻohana. ʻAe, he. Ka pāpā hānai. ʻAe, ʻae, he ʻohana nou, ʻeā. A, no koʻu māmā. ʻAe, a hānai ʻia ʻoe a nui ma ko lāua home. ʻAe. A, ʻo ia, a ua ʻike hou ʻoe i ko māmā ponoʻī, kou lūauʻi makua. Oh, oh, yeah, but ʻo wau ʻaʻole kāhea wau iā ia māmā, kon, ka, koʻu ma, kon, koʻu manaʻo i hāʻawi ʻia, hiki koʻu māmā ponoʻī, make ʻo ia, he auntie wale nō ʻo ia iaʻu. A, ʻo ia. Nānā ʻoe, ua luahine wau, kāhea wau iā, iā ia, Auntie. Auntie, a, ua mau. ʻAʻole ko, nui ka ʻohana ʻōlelo mai, Kou māmā kēlā! Mea aku au, ʻO ia ka hoʻi. Pēlā wau e walaʻau ai. Nānā. A he auntie ʻo ia ma ka pilina, ʻeā? Pēlā ka pilina ma waena o ʻolua, he auntie ʻo ia. Ke aha? Kēia māmā ponoʻī he ʻanatē ʻo ia nou, e, ma ke ʻano o ka pilina. ʻAe, ma ke ʻano, you know, ʻohana. Akā, ua maopopo leʻa iā ʻoe, ʻo kou lūauʻi makuahine kēlā, ʻeā? ʻAe, ʻo ia koʻu māmā ponoʻī, he luna ʻo ia no ka hana paina ʻāpala. A, ʻo ia kou wahi. Kiʻekiʻe kona hana ʻana. A koʻu hele ʻana i ke kula, hele wau i ka paina ʻāpala hana ai, a kēlā manawa, a ka poʻe hana kēlā manawa, akā, ne ʻoe maikaʻi ka hana ʻana, a hele ʻoe ma o maneʻi. ʻAʻole he kākau. you know, time card ʻAe, paha ʻae, me ʻae. kēlā. Hele wale i A ka. ma hope loli ke ʻano, eh, hiki mai ka makahiki, loli ke ʻano. ʻAe. Puka mai nā poʻe me ka computer, pehea hoʻi lā. Ke, ʻae. A hoʻololi. ʻO au ka mea u, ua hana i kona wahi. A, ua, ʻo, ʻo ʻoe kona pani hakahaka? ʻO au ka mea kiʻekiʻe. ʻO A ia. ua hoʻomaha wau i ka paina ʻāpala. ʻAe, ʻae, a e, ʻo kona, kāna hana kēlā ma mua ou? ʻAe, A, ʻo kāna hana ia. kēlā. ʻO A. hele ʻo ia i waho e ʻohi ai nā poʻe hele mai i ka hana, eh? E, e, nāna? Ka paina ʻāpala i ka manawa pau ai ke kula. Nui kēia poʻe kamaliʻi hele mai i ka hana i ka paina ʻāpala. A, ʻo ia. Ma laila hana ai ka tālā hele ai i ke kula. A hiki mai ka manawa hana ʻia ka time card, ka computer, he aha lā, a pau kēia poʻe. Hoʻi koʻu māmā, hele ʻo ia e, e nā hoʻoponopono i ka wahi komo lole, ka lua paha me kēlā, a ʻo au ma kona wahi. ʻO au ka mea hele i waho, a ʻo ʻoe, hele mai, a hana ʻoe ma neʻi, ma ʻō ma ʻaneʻi me kēlā. A hoʻomaha wau, see? ʻAe, Ma ʻae. laila koʻu retire ʻana, koʻu mea 50 makahiki a ʻoi. Auē, ʻeā. A pehea, na kēia makuahine ou i kuhi mai iā ʻoe e hele mai a hana me kēlā hui paina ʻāpala? A, a, koʻu māmā ponoʻī. Nāna i kuhi mai iā ʻoe hele mai a komo i kēlā hana? Well, ma laila au e hele ai a hana kālā ka, ka manawa hoʻomaha i ke kula. ʻEā. A, ma laila hana i ka tālā hele i ke kula. ʻAe, ʻae, i laila nō ka nui o nā ka, nā kamaliʻi, ʻAe, ʻeā. kēlā manawa, e, e, a, 24 keneka e hoʻokahi hola. Auē, ka See? nui. ʻAe. Na nā kēia mau lā, ʻelima kālā ʻoi, E, ʻeā. mai kēia lā, ʻelima kālā ka hola. ʻOi, a, Eia naʻe, like nō a like paha ka waiwai o kēlā kālā me kāu ʻAe, hapahā. kēia manawa, luahine mai nei wau, nui nā kamaliʻi, Kepanī, Pākē, Pilipino, he aha lā, ke nānā mai ʻo au, poina a hiki iaʻu ke hoʻomaopopo kēia poʻe mai kau, mau kaukani lākou hana i ka paina ʻāpala, but lākou, mea nui lākou Mea nui wau iā lākou, ke hele mai honi ʻo au, honi iā lākou. Pilipino, Pākē, Kepanī, pehea? A hoʻomanaʻo mau lākou iā ʻoe. ʻAe, cause no ka mea, he, ke hele mai nā makahiki a pau, eh, ah, mommy, ah, me like job, ah, ka mea, ka mea, you know, kiʻi mai, a mamake a kā lākou moʻopuna hele mai paha ka hana me kēlā. Auē. Hala naʻo nā hanauna a loaʻa nā moʻopuna, ʻeā? Yeah. Auē. Nui nā kamaliʻi maopopo iaʻu, ʻo au a hiki iaʻu ke maopopo, because ʻo au hoʻokahi, eh? ʻEā, Lākou, ʻae, nui nui lākou. lākou, akā, hoʻokahi ʻoe ma kou kūlana. Yeah. Pe, e Mommy, he nīnau kaʻu pili ana i kou hānai ʻia ʻana. E. A, i ka manawa hea, i ka makahiki ʻehia i haʻi ʻia ai iā ʻoe he keiki hānai ʻoe? Pehea ʻoe i ʻike ai he keiki hānai ʻoe? A ko, koʻu ʻohana, hoʻomau ana ke ʻana, ʻo kō māmā kēlā. Mea aku au, ʻAʻole! You know, kamaliʻi lili, me, nē. ʻEhia ou makahiki i ia manawa? ʻO. ʻEkolu, ʻehā, ʻelima paha, pehea? E, ko, e, ʻelua, ʻekolu makahiki paha hiki iaʻu ke hoʻomaopopo. Hele mai ka ʻohana, Kō māmā kēia, mea aku au, Nē! Me kēlā ka mea ʻana. Malia nō paha, ʻehaʻeha koʻu māmā ponoʻī kona naʻa puʻuwai, eh? Because I hea koʻu pāpā e neʻe ai? Ma, ma laila nō koʻu māmā e noho ai, ma kai ma uka. A, ʻo ia. Because lāua, he ko lāua māmā tita lāua, eh? Koʻu pāpā hānai, ʻAe. koʻu māmā ponoʻī, ʻAe. ka, ko lāua māmā tita. ʻAe, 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 ʻo See, ka ʻohana koʻu hoʻokahi. pāpā, ʻaʻole ʻo ia, male ʻo ia, ʻaʻole, ʻaʻole loaʻa pēpē. But koʻu māmā, male ʻo ia i ka Pākē, nui, nui ka pēpē, eh? ʻAuē. O hāʻawi ma ʻō ma ʻaneʻi. ʻAuē. A ʻo, ʻo wai kō makuahine ponoʻī? ʻO wai kona inoa? Maggie Apoi. Apoi. Ching. Ah, oh, male ʻo ia iā Kim. Yeah. Ah, ʻo Kim. I, i Kauaʻi nō, but koʻu māmā, ka ʻohana Keale. Oh, ʻo ia nō. ʻAe. A ʻo wai kēlā makua kāne hānai? ʻO ka, ka, kona māmā me koʻu māmā ponoʻī, a tita lā, a, a ʻo ia? Tita lāua. A ʻo wai ka inoa o kēlā makua, kēlā makua kāne hānai? Koʻu makua kāne hānai, ʻAe. Lanakila, a, Pā, Wailiʻulā Pā. Oh, Wailiʻulā. A, cause kona māmā male iā Pā, eh. A, ʻo ia. ʻAe, ʻo wai ka makuahine ona? ʻOe. Hoʻomanaʻo ʻoe i, i ka makuahine o Pā, ka makuahine o Lanakila Pā? A. He tūtū ʻo ia nou? ʻAe. A, ʻo ia. Cause, uh, ke, ke ʻano ka poʻe Niʻihau kēia manawa, ka, ke ʻano, uh, nui nā ʻohana, ko lākou keiki, nui ko, ko mākou ʻohana, ʻo Loke, ʻo Luka. You know, A, ʻo ke kēlā, ʻano, ʻae, ʻae, ʻae. Ruth and Rose. ʻAe. See, they, their family, in the, in the family, we have lot of Roses, we have lot of Ruth. Nui You ka know. poʻe Loke, nui ka poʻe Luka. ʻAe, Loke, Luka. ʻO Me no kēlā. laila, ʻo kēlā kupunahine, he Luka ʻo ia, he Loke Luka. paha? A ka kupunawahine, kāna keiki i hānai iaʻu, kona inoa, Loke. A, a he A koʻu kaikuaʻana. māmā ponoʻī, Kona māmā, Luka. A, See? a, a, ʻo ia, ʻeā. And pēlā hoʻi ka nui o nā, ʻAe. nā ʻohana Niʻihau. ʻAe. That's one, the, ʻo ia ka mea, nui nā poʻe Hawaiʻi, ko lākou ʻohana, kēlā Luka, Loke, ʻAe, ʻae. and Keoni. Oh, he, he poʻe kāne i loko o John. Keoni. ʻAe. ʻAe. No ka mea, no ka Paipala kēlā inoa, ʻeā? A, pēia paha. ʻAʻole paha ʻo Loke, ʻaʻole wau ʻike, akā he pua punahele paha? ʻO ia paha ke kumu? A, ʻo, pehea, ʻoi aku ia. Ko mākou ʻohana, hoʻokahi moʻopuna kāne aʻu, a kona inoa, lōʻihi, kona pau ʻana ke kula, you know. ʻEā. Kēia, ka ʻōlelo mai kēia kumu. A kēia manawa, Kēia keiki liʻiliʻi me ka inoa lōʻihi. He moʻopuna ʻo ia nāu? ʻAe, he moʻopuna kāne. Kona inoa, John Lanakila Wailiʻulā Pā Awong. Nānā ʻoe? ʻAuē. Nui kēlā inoa, eh? ʻAe. Hoʻokahi keiki liʻiliʻi wīwī, pau graduate ʻo ia no Roosevelt. Um, pēlā kēia kumu i mea ai kona graduation. Haʻi mai ka inoa, John Lanakila Wailiʻulā Pā Awong. Nānā ʻoe? E pēlā pū me kāu moʻopuna kuakahi, ʻeā, ʻo, ʻo mea Lanakila Young, he haumāna ʻo ia aʻu, ʻeā? E hoʻi, a ua walaʻau ʻo ia iaʻu. ʻAe. Cause ʻo ʻoe ka kumu i ka Hawaiʻi. ʻAe, ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yes. Makahiki mua. ʻAe. ʻO A mea. kaʻu moʻopuna kēlā na kaʻu keiki nui. ʻO ia, ʻo Edward Lanakila Young, ʻeā? Uh, well, yes, that's my oldest son's grandchildren. ʻAe, ʻae. Ah, a pehea, Aunty, well, he, he nīnau ākea kēia, a pōkole ka manawa ma mua o ka hoʻomaha iki. Eia naʻe, ua Ua lilo kekahi poʻe keiki o kou ʻohana i ka hānai? Ua hāʻawi aku ʻoe i kekahi i ka hānai iā haʻi? ʻO au? ʻAe. ʻAʻole. A. ʻAʻole, because he keiki hāʻawi ʻia wau. A pehea kou manaʻo kēlā hāʻawi ʻia ʻana? ʻAʻole paha ʻoe i mahalo i ka hāʻawi ʻia? Ua, ua kānalua paha ʻoe? Pehea? ʻAe, ka kuamua. Kānalua wau, mea, ʻōlelo wau, oh, malia paha, pū, puka koʻu ʻano, hāʻawi ʻia wau me kēlā. A hoʻolohe mai ʻoe kēia puakea. Yeah. Koʻu tita nui, you know, ʻAe. kāna kaikamahine, uh, uh, how would I explain, she was, uh, Rose Marie Alvaro. ʻAe, Nānā ʻo ia ʻoe? kou kaikuaʻana. A koʻu tita nui kēlā. ʻAe. Māua wale nō kēia manawa. ʻO ia ka 80, 80 e, ʻelua makahiki, ʻo wau 80. Kēia pule aʻe piha wau 80 kūmākahi. Auē, ka Nānā nani, ʻoe? ka nani o ka pua mōhala. See? E kala mai Aunty Momi, pono e hoʻomaha iki, hiki ke noi iā ʻoe e kali ma ka laina? A, kali. Kalikali. Hoʻokani ʻia ka mahalo iā ʻOe. Grace Pacific. ʻO ia. No ka mea, ʻo Grace Pacific Corporation ka ʻO mea ia. nāna e kākoʻo nei. ʻO ia. Hoʻi koke mai. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Pehea, aia ʻoe? ʻAe. Au, mahalo. Ua, ua holo pono kēia papahana. Ua ʻike mua ʻoe i kēia papa pihi a hauʻoli e hana mai au nei. Akamai ʻo ia i kēia hana a pohu pihi, pahu pihi, kaomi pihi, ʻeā. Kala mai ʻolua no koʻu lawe ʻana ka ka ʻalua papahana. Makemake loa wau e haʻi aku iā ʻoukou pehea lā ko ʻolua noʻonoʻo e koʻu Makemake e kākau kēia poʻe ka pono lākou e you know Hōʻike. like me ka poʻe Hawaiʻi ke hāʻawi ka pēpē ʻaʻale you know hana ʻino. ʻAe, mai mai pili hou aku. ʻAʻole nou ke kuleana, ʻeā, ua hāʻawi ʻia aku me ke aloha hoʻokuʻu. ʻO ia paha ka pono, ʻeā? A paipai nui wau iā ʻoe e kākau leka. Kākau iā lākou. A ʻo, ʻo ia kaʻu mea makemake e, e nīnau iā ʻolua, pehea lā ko ʻolua manaʻo? Maikaʻi paha koʻu noʻonoʻo e kākau iā lākou, pehea lā? ʻO kuʻu wahi manaʻo haʻahaʻa, e paipai wale au iā ʻoe. A pehea ʻoe e hauʻoli? Paipai au iā ʻoe. E, Angie, Angie, maikaʻi. e kākau i ka leka. ʻAe. Kākau koke. ʻAe. Ua ʻōlelo A mua ne au puka iā ʻoe. mai ka leka, ʻolua ka mea mua loa wau e haʻi ai. A pehea, inā kono ʻia ʻoe e kipa aku i kēlā papahana, e huki ana ʻoe iā māua? A, huki! Lele ma kākou a pau i ʻAe. ʻAmelika. ʻAe, mea aku au, ne, ne, o makemake ʻoukou E hele wau i laila, ʻelua aʻu mea kumu kekahi. Pehea, hiki ana nō iā ʻolua e hele? Oh, mākaukau māua. Mai, mai makaʻu, Aunty. Hele kākou. Ua ʻōlelo iho nei ʻoe, Aunty, e pili ana i kēia kaikuaʻana, kēia tita nui ou, ʻo Loke, kou kaikuaʻana? Auē, ua lilo kou leo. A pehea koʻu tita? ʻAe. Ke ola nei, ke ola maikaʻi nei ʻo ia. A koʻu tita, o maʻi ʻo ia, ʻano maʻi nāwaliwali. Aloha ʻino. Kona, yeah. Ka māmā kēlā o Rose Marie Alvaro. Maopopo ʻoe? Ua lohe mua wau kēlā inoa, nāu paha i kuhi mai, he keiki Well, hanauna. she, well, she's the poster girl of the year. Oh, And oh. have never been, she left, she has never been, uh, you know. Ma hea kona wahi noho? Um, i hea lā? Kēlā ʻaʻole wau maopopo. ʻAʻole ʻoe mālama, ʻaʻole ʻoe ʻike, ʻeā? Um, ʻO ia nō. ʻaʻole mākou, uh, mea pili Pili. ʻohana. ʻAʻole leka aku, leka mai, a ʻAʻole, ai nō kelepona, lākou i a, a. Honolulu. Aha, well, inā lohe lākou kou leo, e kelepona ana paha. Ma, ʻaʻole lākou lohe kēia ʻano. ʻAe. Cause a hiki iā lākou ke walaʻau Hawaiʻi. Oh, ʻaʻole hiki. Pehea kēia kaikuahine ou, a kaikuaʻana ou, kēia tita nui ʻo Loke, hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi? Ua ha. ʻAʻole. A kona inoa Kukana. Oh. Kukana kona, koʻu tita nui. ʻAe. ʻO māua wale nō kēia manawa. A, ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAʻole. A. Male ʻo ia ka Pukikī a. Pau ka ʻike. ʻAʻole ʻo ia ʻike i ka Hawaiʻi. Aloha ʻino. ʻEhia keiki a kou makuahine ponoʻī, Aunty? Koʻu makuahine, a 14 mākou ka, ka nui. A ʻehia? But ʻehiku wale nō ka ola ʻana. A heʻe wale, a hānau mai, a ʻelua makahiki paha make, you know. ʻAuē, ʻae, a pehea, mai loko mai o kēlā ʻehiku, ʻehia i hāʻawi hānai ʻia, i lawe hānai ʻia e haʻi? A koʻu tita, koʻu tita mua, hāʻawi ʻia ʻo ia i ka māmā o koʻu māmā. Oh, i ke kupunahine? ʻAe. ʻO ia. A, koʻu tita nui. ʻO, ʻo Loke. Ka, ka hope, um, ʻo ia ka mua. A ka ʻelua, he keiki kāne, a poʻe Pākē, ʻaʻole lākou hāʻawi keiki kāne, a. Makemake lākou e mālama nā kāne, nā wāhine hāʻawi. ʻAuē. Nā kāne, mālama ʻia. A, ʻo ia. ʻEhia kāne i kēlā ʻohana, i kou ʻohana? A, a, koʻu lohe, ʻehā mākou. A, e. ʻO keiki kāne. ʻAe, ʻae, ua paʻa. Ka nui poʻe keikimāhine. A ua paʻa kēlā poʻe keiki kāne i nā mākua ponoʻī? ʻAe. ʻAʻole hāʻawi ʻia. ʻAʻole. A, ʻo nā wāhine a pau? Pau lākou i ka make. ʻAuē, aloha ʻino. Pau lākou i ka make. I ka wā ʻōpio? A, ʻaʻole ʻōpio loa. ʻOni koʻu palala hope loa ka ko see I think 22 makahiki ʻo ia a hāʻule cause I think kona maʻi puʻuwai ʻAe. paʻa uh he was a basketball player. A i loko o ke, a, kēia manawa, ʻōlelo ʻia he pō hīnaʻi. Kēlā pāʻani, he pō hīnaʻi, he basketball hoʻi. Pololei. A oh, pa, pāʻani ʻo ia, a make ʻo ia i ka pāʻani ʻana i Kauaʻi. ʻO ia nō. And ʻo ia ka mea, hoʻokahi keiki iaʻu, hānau au, ka kona manawa i make ai, hānau au hoʻokahi keiki, and kahea wau ka inoa Keoki. E, ʻo ia ka inoa o kēia keiki i hala aku? A, ʻaʻale. A. ʻAʻale. A, ua hāʻule ʻo ia. ʻAe. Ka hana, ma mua hana ʻia ai ʻo Hawaiʻi Kai. ʻEā. Hoʻomaopopo ʻoe e Kaiser i mea ai iā Hawaiʻi Kai. ʻAe. Pia, e me hoʻopau ana, hoʻo, hoʻomaikaʻi kēlā wahi, ʻo ia ka mea i kona ʻia Hawaiʻi Kai. ʻAe. See? A kaʻu keiki, hana ʻo ia no Kaiser. Oh, ʻeā. Kalaiwa kalaka ʻo ia. Oh, no ke ku. Kēia hele ʻana kalaiwa ʻo ia kona kalaka, e kiʻi ka pōhaku, hāpai, you know, kēlā mea ʻAe, ʻae. e ʻohi ai ka, ka ʻō e hāpai ai kēia pōhaku nui. ʻAe, ʻae. A ko, kaʻu keiki, hele ʻo ia i waho, ʻōlelo kēlā poʻe, a maneʻi maneʻi, a mea, ʻAe. a moku kēia mea. Ka uea. Mo, moku kēia mea hāpai ai i ka pōhaku. Auē. Make ʻo ia. ʻAe, aloha ʻino. ʻAe, and kāna, kona wahine, a mau 30, 36 makahiki ʻo ia i hāʻule ai, a, a kāna wahine ʻaʻole i male. Auē, A ua noho noho. ʻo ia ke noho nei, he kumu hula ʻo ia, a he Oh, oh, no momi. Maiki Aiu. ʻAe, ʻo wai kona inoa? ʻO, a, Vangie. Vangeline. Vangie. Yeah. Kamaʻāina nō. ʻAe nō. ʻO ia ka mea i male i kāu keiki. Yes. Ua i pili i kāu ʻO ia ka keiki. mea kona inoa he Wong ʻo ia. A mau nō kona pilina me ʻoe, ʻeā, pili ʻAe. maikaʻi ʻolua. Oh, yes. ʻIke mau wau, ua hana mua wau me ia. ʻO ia? ʻAe. ʻAe, koʻu hūnōna kēlā. Ma mua loa, ua hoʻopaʻa leo ʻo Keliʻi Tauʻa i kahi pā leo, ʻae, no Pele, a ʻo Vangie a me mākou kahi poʻe keiki kāne o ka hālau, ua hoʻokani ma hope ona. ʻO mākou ka mea hoʻokani ipu, hoʻokani ka ʻulīʻulī, kēlā ʻano hana. ʻAe, koʻu hūnōna kēlā. A, he wahine aloha. He maikaʻi wale. E noho ʻo ia ma Honolulu nei. ʻAe, i mea i kane, a, kai, a, aia Waimānalo. Waimānalo, ʻAe. e, ʻae. ʻOluʻolu helu ʻekahi. Mau 30 makahiki, ʻaʻole ʻo ia i male. A. Mea aku au, he wahine uʻi ʻoe, he wahine mea, pehea ʻoe e kiʻi, hele ʻoe male kekahi. ʻŌlelo mai, ʻaʻole ʻoe makemake iaʻu e me. I hūnōna nāu. Me, ʻaʻole ʻoe um, hauʻoli ʻo wau kāu uh, hūnōna, I said, ʻaʻole ʻoe walaʻau me kēlā. Ua, ua lawa paha ka, kona ola, ʻeā, me ke kāne ʻole. Eia Mau naʻe. 30 makahiki ʻo ia, you know. ʻEhia, he mau keiki kā lāua i ia manawa? ʻElua, ʻelua keiki kāne wale nō. A, ua nui kēia manawa, ʻeā? ʻAe, ʻae, male lākou. A, he maikaʻi. Koe ka māmā. Mau nō kona noho hoʻokahi ʻana, ʻo Vangie. ʻAe. A, ʻo ke ʻoe ʻike hou iā ia, aloha aku. Yeah. ʻEā. A, kēia pule aʻe, loaʻa ana kēlā mea hula i mea i ka. What? Blaisdell. Oh, ʻae. Kahea, kahea mai nei iaʻu e, e pono au e hoʻo, e hele ana wau me lākou. Oh, maikaʻi. I laila ana wau. Nā makahiki a pau, he, nāna e kiʻi mai iaʻu. Oh, maikaʻi. Lāua me Kini. ʻAe, Kini. Kēlā wahine hele mau me ia. ʻAe, ʻo ia kona kōkoʻolua. ʻAe, kamaʻāina nō, ua hana pū me mākou. ʻAe, kēlā wahine. Kini, kēlā wahine me ka maka aniani nunui. ʻAe. ʻAe, he punahele ʻo ia. Ua aloha lāua, eh? ʻAe, kōkoʻolua, hele i ʻō i ʻaneʻi. ʻAe. Na lāua kiʻi mai iaʻu. Oh, maikaʻi wale, maikaʻi wale. Ua puka, ua ʻūniki pū lāua mai Maiki. ʻAe, ʻae, ua ʻūniki pū. ʻAe, kēlā papa lehua, kēlā papa kumu mua loa. Kēlā hūnōna aʻu, pili mau ana me, um, ʻo wai kēia, Napua. Maopopo ʻoe Napua? Napua Stevens? No, Napua Moʻikeha kēia manawa. Oh. Lākou, puka lākou i ia, lākou ka Gracious Lady mua o Maiki ʻAiu. Oh. Kēlā Oh, oh, Napua. oh, nā wāhine Waipahē. Yeah. ʻO ia kahi ʻōlelo no kēlā hui, nā Gracious Ladies, kēlā wāhine ʻAe, pa, Waipahē. paʻa kēlā inoa i kēia mau wāhines. ʻAe, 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 ʻo lākou nō nā Gracious. The first Gracious Lady ʻAe. of uh, Maiki ʻAiu. ʻAe, ua kaulana kēlā hālau. ʻAe. ʻAe, ʻeā, ke nānā nei au kahi puke me kēlā līpine a Kahauanu Lake i hana ai ʻAe, ʻae. no Maiki. Ua ʻike ʻoe i kēlā līpine? ʻAʻole. A, loaʻa i loko o laila, aia kahi puke e pili ana i ka hālau. ʻO ia. Me ka papa inoa o ka poʻe i ʻūniki i kēlā papa lehua, kēlā papa mua loa, kapa ʻia ka papa lehua. A koʻu, kaʻu hūnōna nu, kaʻu keiki nui, kaʻu keiki mua, ʻAe. a kāna wahine, Lovena. Lovena. Ua, kāna hālau e hula ai me, um, ʻo wai lā kēia inoa, a. Lovena, ʻaʻole ʻo Lovena West. ʻO Lovena Wong. ʻO Lovena Wong. Neila. Ma mua, ʻo ia, Lovena Neila. Neila. ʻAe. ʻAe. A. A hula ʻo ia kēia manawa? A, he hula hālau kāna me, oh, ʻo wai kēia wahine, ma lākou pau. Ah, ʻo wai lā, poina, see, hopena luahine. ʻAe, mau ʻekolu aʻu hūnōna, lākou pili me ka hula hālau. ʻO ia nō. ʻAe. Ia hoʻomanaʻo wau a ma ka nānā ʻana kēia puke, hoʻomanaʻo ʻia ʻo ka inoa Hawaiʻi ʻo Vangie, ʻo ia nō ʻo Kealoha. Kealoha, ʻae. A, ʻo ia, ua poina, poina mua iaʻu. ʻAe, a ua hana pū lāua ma kēia pāleo a Kealiʻitauʻa. A akā, ua kamaʻāina ʻo ia Aunty Alice Namakelua. Yes. No ka mea, ʻo ia ke alakaʻi o kēlā pāleo. I know. A kēlā kēia. Because, Namakelua, ʻo ia nā hele i ko mākou pule. ʻO ia. ʻAe. Mahalo wau kona ikaika. ʻAe. A kona, kona kaomi ʻole ʻana i kona, kona ʻano. No ka mea, kialapona mau ʻo ia ka lekiō me ka ʻōlelo ʻana inā ua puana hewa ʻia kahi mea, kialapona koke ʻo ia i ka, uh, DJ, ʻeā? Me ka ʻōlelo, ʻaʻole ia ʻo Kalanianiʻole, ʻo Kalanianaʻole. Yeah. A mahalo wau kona, kona hana, kona ʻano o ka hana. ʻAe. A, ʻo ia ke alakaʻi no kēlā pāleo a ke aliʻi, Kealiʻitauʻa. Yeah. A ua ʻākaʻaka mau ʻo Kealoha, ʻo Ulu, ʻo, um, a Kini, no ka mea, hoʻoponopono mau ʻo Aunty Alice iā Kealiʻitauʻa. ʻAe, ʻae, ʻae. Me ka ʻōlelo, a kāpulu, me kēlā ʻano hoʻoponopono ʻana. A he poʻe hoa lākou a pau. ʻAe, ʻae. Akā, oh, puka wale aku kēlā ʻōlelo a Aunty Alice, hewa! Yeah, i loko nō, i, i ka wai, he, he hana pipiʻi ka, ka hoʻopaʻa leo ʻana i loko o kēlā ʻano studio, kēlā keʻena hoʻopaʻa leo. Mea ʻole iā Aunty Alice. Haʻi wale. He paʻa loa kēia manawa iā ʻolua koa walaʻau. Ua walaʻau mau ana iā ʻolua. A ʻo ʻoe ka hoa kipa kēia ahiahi, mahalo hoʻi. Yo, ua pono a ua paʻa ʻo ʻAnalū Bob no kēia ahiahi. Kamaʻāina ʻoe iā ʻAnalū Bob? ʻAʻole. Oh, he hoa kipa mai nā makahiki he nui. Ua kipa ʻo ia iā Kauanoe kahi poʻe manawa, a ua kipa ʻo ia iā mākou ma ʻaneʻi. No, no Hawaiʻi o Keawe, a he, he keonimana ʻo ia. Noho ma Mākaha. A kēia manawa, noho ma Mākaha. A ai hea ʻo Tuti kēia pō? Ma hea lā, ua hele i Kalalau. Ua paʻa paha ʻo ia, maopopo iaʻu he, he pāʻina kā lākou kēia awakea, kēia ʻauinalā paha. ʻAʻole paha ʻo ia pakele. E, ʻo ke ʻano o ka pāʻina, kahi manawa, paʻa hoʻi ʻoe, ʻaʻole hiki ke pakele wale. ʻO ia nō. Akā, ua paʻa ʻo ʻAnalū, ʻaʻole hiki iā ia ke kipa mai, ua haki kona ʻau hoʻolohe. ʻAʻole hiki ke lohe pono, no laila, kali ʻo ia a paʻa hou, a hiki ke kipa mai. A pau nō paha kaʻu mea nui iā ʻalua, a. A, oh, mahalo ke kelepona ʻana mai, hauʻoli nō. E, kēia manawa na ʻalua e mea ai. E, Pono paha ka, ka manaʻo o Momi, ʻaʻole paha, he aha lā? He pono nō i kuʻu wahi manaʻo haʻahaʻa, a. A, maikaʻi. Ke, So. Ke kono ʻia ʻoe, mai poina kākou hele. ʻAʻole, ʻaʻole wau poina iā ʻalua, ne makemake me ko au, a ʻelua mea bodyguard kaʻu e, e me ai. ʻO māua nō nā ʻAʻole kiaʻi. ʻolua hōʻole. ʻO, ʻo māua nō nā kiaʻi, a ʻo, ʻo Tuti paha ka mea halihali ukana. ʻO, ʻo ia ka, ka wahine mālama kapa. ʻO ia paha ia. Ma hope ʻōlelo ʻia mai, kēia poʻe Hawaiʻi, ko, kona ʻoe hoʻokahi, lawe ʻia mai ka ʻohana. ʻO, ʻaʻole hiki ke kono ke aliʻi e hele hoʻokahi, a ma ko kūlana kūpuna he aliʻi nō. ʻEā. Mahalo ke kelepona ʻana mai a kamaʻilio hou kākou. E, aloha. Aloha. E, mahalo hoʻi. Ua, ua, ua pono hoʻi kāua i kekahi hoa kipa eia lā ʻo Aunty Momi. ʻAe. ʻAe. ʻO ma mua o ka papahana, kamaʻilio māua ma ke kelepona a ua nui kaʻu hana e hoʻomākaukau ai no ka papahana. No laila, ua kuhi wau iā ia, E ʻAnakē, kāhea hou mai ʻoe i ka papahana, ʻo ʻoe ka hoa kipa. Kēia ahiahi, ʻo ʻoe paha. A ua ʻae ʻo ia, ua ʻāpono, ua kelepona mai nō. Mahalo. He helu ʻekahi o ka ʻoluʻolu. ʻAe. A hoihoi kāna moʻolelo no ka hānai ʻia ʻana. ʻAe. Ma muli paha o kēlā makua kāne Pākē, hāʻawi ʻia nā kaikamahine a pau. A mālama ʻia. Mālama i nā keiki kāne. A he loina kēlā o ka Pākē, ʻaʻole naʻe o ka Pākē a pau. ʻEā. ʻO, ʻo kuʻu hoa ʻo Pila, kona makua kāne he Pākē, hapa Pākē, a ʻehā nā kaikamahine, a laila, ʻo ke keiki kāne ka hope loa. ʻAʻohe mea hāʻawi ʻia. ʻAe. No laila, ʻo Pila ke keiki kāne hoʻokahi ma kona ʻohana. ʻAe. A ʻo ia ka muli loa. Ka muli, ka pailani paha. ʻO ia. ʻAʻole naʻe ʻo ia ʻae mai inā ke hoʻolohe nei e nuku ana ʻo ia iaʻu. Ma koʻu ʻohana, e, ʻekolu keiki kāne hoʻokahi kaikamahine wale nō. ʻO wau ka hiapo, a ke kaikamahine ka lua o nā keiki. A, a, a. Yeah. A ʻo wai ka muli? Kahi keiki kāne hou? Keiki kāne, ʻae. He liʻiliʻi. Kēia manawa, well, kala mai, aia ʻelima keiki kēia manawa ua lawe hānai koʻu māmā i kahi uh, keiki a kaʻu, a koʻu kaikuahine. Ah. ʻAe, no laila, ʻelima keiki, ʻehā keiki kāne, e hoʻokahi kaikamahine. ʻO kēia keiki i lawe hānai he keiki kāne. He keiki kāne, he keiki nō, ʻelu, ʻekolu ona makahiki kēia manawa. Auē, a he kaikaina ʻo ia nou kēia manawa, he keiki hanauna ma mua. ʻAe, hoʻomanaʻo mau ʻia wau kahi manawa poina e like me kēia manawa ʻano. Poina, manaʻo wau he mea Keiki hanauna. ʻAe, eia kā. A, eia kā, he kaikaina nō. ʻAe. A ʻōlelo kekahi he keiki ʻohana. Keiki hanauna, keiki ʻohana. Yeah. Like nō a like, ʻAe, ʻeā. ʻae. Mahalo wau ka moʻolelo a Aunty Momi, ʻeā. ʻAe. Pili kēia lā hoʻohanohano i nā makua kāne. He pili ka ʻohana kēia hana hānai a ʻAe, nā moʻolelo. A he hana aloha nui ia, kēlā hānai ʻana, hānai ʻana i kahi keiki a ka ʻae ʻana e mālama a nui, ʻeā. A he hana aloha ka hāʻawi ʻana kekahi, hāʻawi ʻia, wahi a kāna moʻolelo, ua nele kēia ʻanakala ona i keiki āna iho, a noi ʻo ia i kona makuahine ponoʻī i keiki a loaʻa. Mahalo kēlā ʻano. ʻAe. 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 Pe, pēlā kuʻu hoa, loaʻa ʻelua keiki ma ka hānai, a hānai ʻia i ka lā i hānau ʻia ai. Mm. ʻO kēlā ʻano pēpē, mau nō ka pulu o ka ʻili. Lawe ʻia nāna hoʻi. Hoihoi. He hana nui. ʻAe. A ʻo ʻoe ka makua kāne nui o ke keʻena nei, e mau ana ka nui o kāu poʻe keiki? E nui ane? E nui ana anei kēlā helu? ʻAʻole ʻike ʻia? ʻAʻole hiki ke ʻike. ʻAʻole hiki ke mahuʻi. ʻAe. Inā paha pēlā. Koe aku ia. Ua maopopo iaʻu kahi poʻe a mamake lākou i ka hui pāʻani kinipōpō. Kahi hālau paha. ʻAe, ʻae. Hānau i ka hālau. ʻAe. ʻEiwa, ʻumi, pehea ka helu? ʻAʻole hiki iaʻu ke ʻae. Kaʻu wahine e huhū ana. ʻEkolu keiki kēia manawa. Lawa. Lako ka hale. Paʻahana, lako nō ka hale. ʻAe. ʻO ia nō. A he mau keiki maikaʻi hoʻi. Yeah. Mahalo. No laila, e komo ana kahi, ʻauē, ʻeā, oh, ua manaʻo mākou e hoʻokani i mele no nā mākua kāne me, me ka hoʻomaka ʻana o kēia papahana, ua hoʻopaneʻe ʻia. Eia lā kekahi, ua koho wau i ke mele Kuʻu Pua ʻIliahi Onaona. Ua lohe mua ʻoe i kēia mele? ʻAʻole. Ua koho wau no ka mea ua haku ʻia na Kahaʻi Topolinski a he makua kāne ʻo ia. Ua koho makapō ʻo ia. ʻAe. Koho wale me ka manaʻo, pehea kēia mele? ʻAe. Ua manaʻo au he makua kāne ʻo ia, no laila, eia lā, no nā mākua kāne. Oh, kūpono. ʻEā, aloha, mahalo, eia hou kākou. ʻO ka inoa o kēlā mele ʻo Kuʻu Pua ʻIliahi Onaona na Kahaʻi Topolinski me kona poʻe hoa, ʻo Sam Kaina mā paha. A mai kēlā pāleo nou e Kawena, manaʻo au ua haku ʻia kēlā mele no nā Maka Bacon. Me he mele hoʻohanohano. ʻAe, kuʻu pua ʻiliahi onaona. ʻAʻole au sure loa. Kala mai. Eia kahi hoa kamaʻilio ma ke kelepona ua pilikia. ʻAʻole hiki ke lohe hoʻonui ʻo ia i ka leo o kona lēkiō. Ka, e, pehea e ke hoa, hiki iā ʻoe ke lohe kēia manawa? ʻO liʻiliʻi ka, ka lohe ʻana. Oh, a hoʻopili pono ʻoe i kēlā kelepona i kou Ua aia au ma pepeiao. kekahi lumi me ka kelepona wale nō. ʻO ʻo ia. Yeah. Pehea ʻoe? ʻO wai Maikaʻi kēlā leo? wau. Kēlā leo ʻakaʻaka, ʻo wai? ʻO, ʻo Kamuela kēlā. ʻO Kamuela Bernard. Kamuela Bernard. ʻAe. Aloha e Kamuela. ʻO kala mai, ʻaʻole. Ke hōʻike mai nei ʻo Puakea, ʻaʻole hiki iā lāua ke lohe i kou leo. ʻO ia. ʻO au wale nō ē me ka mea hoʻolohe paʻa ma koʻu poʻo. Aloha e ke aliʻi. Aloha kāua. ʻAe, aloha Kamuela. ʻAʻole. Ua lohe. Aia ʻoe, aia ʻoe i waho. Ke peʻe nei. Ma ka lumi hoʻopau, a, ma ka lumi, a, hoʻokipa lākou. Ma ka lumi hoʻopau, hoʻokipa. Akā. Oh, hila, hila. ʻAe, e pili ana i kēlā, a, kēlā hana hānai. ʻAe, he manaʻo Maikaʻi kēlā, kou. a, kēlā mea, no ka mea, ua hānai ʻia au. ʻAe, ʻo wai kou poʻe makua hānai? ʻAe, ʻo koʻu makua hānai, koʻu makuahine hānai, he hoahānau ʻo ia no koʻu makua kāne ponoʻī. ʻAe, ʻehia ou makahiki i ka manawa i hānai ʻia ai? I ke, a, ʻewalu, ʻewalu au lā wale nō. ʻO ia? ʻAe. A. Lawe aku ʻo koʻu ʻanakē iaʻu i Honolulu. A laila, na koʻu kupuna wahine, nāna ka mea i hānai iaʻu. A, no le. Akā, ʻo kēia kupuna wahine noʻu, he kaikuahine ʻo ia no koʻu kupuna kāne ponoʻī. A, ʻo ia. A, ʻo ia, ʻo, he ʻanakē nui ʻo ia. ʻAe. Ma kahi ʻano. ʻAe, he kupunahine nō. ʻEkolu o mākou ma ka, ma ka, me ko māua, me ko mākou kahua Kahu hānai, kala mai. Ea. ʻO koʻu kaikuahine. ʻAe. A mai kekahi kupuna noʻu, he ʻanakē ʻo ia. ʻAe. A, a ua hānai koʻu kupuna wahine iā ia, kēia kaikuahine noʻu. ʻAe. And, a, a laila loaʻa kekahi kaikuaʻana noʻu. A. Akā, he Joy ʻo ia. A he Joy ʻoukou a pau, ʻo ia Ma ka ka inoa? inoa, ʻAe. ua hānai mākou i ka ʻohana ʻo Joy. ʻAe. E, ma Kaimukī ʻoukou i noho ai? A ua hoʻomaka ma Waikīkī, a laila neʻe mākou i, i Kaimukī. ʻAe, a ʻo wai ka inoa o kou makuahine ponoʻī? A ʻo kou, ua male ʻo ia i koʻu makua kāne ʻo Ua. ʻO Ua koʻu ʻohana. ʻAe, he Ua ʻoe no. ʻAe, he Ua au. ʻAe. A ʻo koʻu kaikuahine, he Namahoe ʻo ia. A no hea mai kēlā ʻohana? No Wailua lākou. Wai, Waialua, Wailua? Wailua ma, ma kēia mokupuni. A, a, ʻo ia. A ʻo wai kēlā kaikuaʻana ou? A, a, ʻo. He Ua ʻo ia? Ka, kala mai? Kēlā kaikuaʻana, kaikuaʻana? He kaikuahine kēia noʻu. ʻAe, akā, ua hānai ʻia kahi kaikuaʻana kekahi, ka, kahi keiki kāne ʻē aʻe. Well, he, he moʻopuni, oh, he moʻopuna kua kahi ʻo ia no koʻu kupuna kāne. Ah, e. No ka mea, ʻo, ʻo ke kaikuahine o koʻu kupuna kāne, ʻo ia nō ke kupuna wahine kuakahi no kēia kaikua a kaikuahine noʻu. Ah. Oh. A, ʻano huikau ka, ka wehewehe ʻana mai, ʻeā. ʻAe. Eia naʻe, ua noho pū ʻoukou ʻekolu me ka kupunahine. ʻAe. A me kēia ʻanakē kekahi, ua, ua noho pū ʻoukou i ka hale hoʻokahi. ʻAe. A, a hānai ʻia ma Waikīkī, neʻe aku i Kaimukī. ʻAe. O, no laila, ʻo kēia kupunahine, ʻAe. he Joy ʻo ia? ʻAʻole, he Ua ʻo ia. Oh, a, e no, no hea mai kēia inoa ʻo Joy? No koʻu makua kāne hānai. A, ʻo ia, ʻeā. Male ʻo ia iā Joy. ʻAe, male ʻo ia iā Punohu. ʻO Punohu ka inoa o koʻu makuahine hānai. A laila, male ʻo ia iā Joy. ʻAe. A ʻo kona, ʻo, ʻo ko koʻu makuahine makua kāne, he Punohu ʻo ia. A, ʻo ia. Male ʻo ia i kuʻu kupuna wahine, Ua. ʻAe. A, A lilo kona inoa iā, iā Punohu. Punohu, ʻeā, a laila male kēlā keiki iā Joy a hānai ʻia. ʻAe. A, ʻo ia. Ua maopopo iā ʻoe, he Joy ʻAe, ʻoe. maopopo wau. He Joy ʻoe Akā, iā ma koʻu mākou. ʻohana ponoʻī, ʻekolu o mākou ua hānai ʻia. ʻEā, a lawe kēlā inoa ʻo Joy. ʻAʻole, ʻo wau e Joy, akā hānai koʻu mau kūpuna wahi, a koʻu kupuna wahine. i ka hiapo o koʻu ʻohana. Ah. A laila, ka mea ʻelua, no koʻu kupuna kāne ponoʻī, nāna ka mea i hānai iā ia. Ah, e lawe i kona inoa. ʻAe. A laila, ʻo wau, ʻo wau ka mea ʻekolu. Ah, ʻo ia, e, ʻo ʻoe A ka laila, mea. ma hope oʻu, koʻu kaikaina. Ah, hānai ʻia. ʻO kona keiki ʻekolu i, a, iaʻu i hānai ai. ʻAe, ua hānai ʻoe ʻelua ʻAe, keiki, kāna ʻaʻole anei? keiki. ʻAe. ʻAe. Hānai ʻia a nui, ʻAe. 18 makahiki. A, ʻai ʻo ia, ua piha ʻo ia 15 makahiki. Kēia manawa. Kēia manawa. Aia kekahi ma luna ona, ʻaʻole anei? ʻAe, ʻelua. ʻAe. ʻElua ona kaikuaʻana. And nāu nō i mālama iā lākou ʻekolu, o ʻelua paha o lākou? ʻAe. A laila, ma hope o koʻu kaikaina, he kaikuahine mākou. Ah. A ʻo kona keiki mua, he kaikuahine ʻo ia. ʻAe. Hānai, ua lawe hānai ʻo ia i koʻu mau mākua. Ah. Auē. A laila, ua hānau hou ʻo ia i ʻAe. keiki kāne. Ua lawe hānai ʻo ia kēia keiki kāne i koʻu kaikaina, ka mea hope loa o ka ʻohana. No laila. Nāna ka mea i hānai i kēia keiki kāne. ʻO kou ʻohana a ʻAe. pau ua ʻAe, hānai ʻia hānai mau aku. mākou ma ka ʻAe. ʻohana. He loina kēlā. ʻAe. He loina o ka ʻohana. Akā, ʻo ka mea nui, hānai mākou i nā keiki me ka manaʻo, maopopo lākou ʻO wai ko lākou mau mākua ponoʻī? ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAe, mōakāka ka pilina, ʻeā? ʻAe. ʻAe. He, he pono nō. ʻO ia ke ʻano. ʻAe. E, e Keliʻi, e hoʻokani ana ʻoe i kēia hopena pule aʻe no ka hoʻokūkū hula? ʻAe. E, i laila ana kākou. ʻAe. ʻO wai ka hālau āu e kōkua ai? ʻAe. ʻAʻole wau maopopo ka inoa o nā hālau. Kala mai, Akā, kala mai ua. ka nīnau. ʻO, uh, mau. ʻAkahi nō wau a ʻae i kekahi hālau ʻelua, ʻo Oh. Vicky, uh, Vicky Hope Takamine. Takamine. A me. Me, ʻo wau me Samuel. Oh, maikaʻi wale. E nenea ana. Ua aloha aku iā Kamuela, ua hala ko mākou hola. ʻAe, kala mai. Me ke aloha nō. ʻAe, ʻeā? aloha. A Aloha ʻike nui iā ʻoukou. ʻoukou. ʻAe, aloha nō. Aloha e te hoa. A hui hou kākou i A kēia. hui, a hui hou. Aloha.